Nyob zoo cov phooj ywg na, zaum no ces peb lub teb chaws ntsuab xiab li qhov nej pom no na, nyob rau lub 7 hli, hnub 13, xyoo 2023 li qhov nej pom no na. Peb tuaj ci nqe noj ntawm lub me nyuam tsev no na. Peb tuaj ci nqe noj ntawm lub me nyuam tsev no na, toj roob hauv pes ua si li txhua hnub na. Tiam sis hnub no zoo sij hawm peb tuaj ua si ces peb tsawg tsawg leej xwb no ces mus pem teb tshav ntuj kub kub ces peb tseem los ci nqe ntawm lub me nyuam tsev noj na. Es kuv coj nej mus nrog cov phooj ywg noj nqe thiab ua si na. Lawm li muaj dua npaum qhov no na. Lawv twb noj noj ntej na. Nqe nyob ntawm no na. Nej tsuas tiv nyob zoo kav.